Hei, Chris yn ôl, Ibrad Newydd o 101 Second Abuse o fi Al Films heddiw yma. Rwy'n siarad yn dan hwn, How to Train Your Dragon 3, lle dyn ni'n ôl yn y byd hefo Hiccup ag Toothless. Mae na rwy'n eisiau lladd Toothless tro yma, ag mae'r dreigod I gyd wrth gwrs o dan threat I mwyth eto, a mae rhaid I pawb helpu allan I safio'r diwrnod. Oce, okay, reit. No, mwyn hiliad. Oce, okay, reit, How to Train Your Dragon 3, a mae o dim cwestiwn yn teimlo fatha diweddglo ar y cyfan i'r tri awd y ffilmiau. Dwi'n mynd gwybod os yw'n rhywbeth arall yn ddim bod yn symud ymlaen, gan I ddim syniad, ond mae hwn yn teimlo fatha diweddglo fel fysau. Dwi'n meddwl fi wedi ddeall un peth wrth watchad y ffilm yma. O'n i'n digwirionni efo'r cynta, sam dwy waith yn dan hynna, a be'n i'n digwirionni efo mwyna'n byd efo'r cynta oedd yr perthynas rhwng Hiccup, wrth gwrs, ag I ddraigo. One Toothless. Wan, beth o'n atgoffa fi o oedd y peth yna sy'n tyfu rhwng fi ac unrhyw gyd wedi cael mewn ffordd. Mae'n dechrau off yn bach yn nervous, wrth gwrs, yn y slo bach, mae'r cariad yna yn rhywbeth sydd yn tyfu. Ac mae hynna I gyd, bob dim yn digwydd yn y ffilm yn atgoffa fi o hynna mewn ffordd personol a rithrol yng nghi fi. Wan, beth wedi dod I sylwi, dwi'n meddwl, yn yr ailyn, do'n I ddim mor cyn ar ailyn, herwydd oedd yr elfen yna ddim yn nag, ond ti'n meddwl mwy oedd just action movie mewn ffordd, rhyw action drama, mae hwn union yn peth. A beth dwi wedi dod I ddeall ydy, dwi'n mynd o'r ffust amdan dim un o'r cymeriadau yn y ffilm I fod yn hollol onast. Dim ond nhw'n sal yn byd, ond dwi ddim yn teimlo yn byd iddyn nhw mwy na'r anifeiliad. Dyna'r unig amser lle dda'n halon i'n curo'n sydyn yn y trydydd ffilm oedd pan mae rhywbeth o bosib am ddigwydd i'r dreigod ddim y pobol. A dyna dwi'n meddwl, dwi wedi dod I ddeall, dim bach fatha cas ac yn y blaen, mae hwn yn ffilm sydd ar y cyfan mwy I blant. Dwi o ddim yn un o heina fatha Monsters Inc. Sydd yn gweithio ar y dwy lefel gwahanol a'i oedolion a plant. Oes, mae'n anegas yn efo lle. Y dreigod ydy'r ei special, dydy pobol ddim yn hyd yn eto. Pobol sydd yn ddrwg mewn ffordd, maen nhw angen dod yn pobol mwy hardd I gyda'i delio fe hyn, ond ar y cyfan bach o snooze fest I fi. Dwi'n siŵr wedi watchio'r cyntaf eto. Oce, okay, reit. Diolch iawn am watchio'r bob tro, a mae'n ôl yn ddim.